Sungunin malihamu raja nami, hula-hula nami. Asanggiap na tombok kamu hangi akilimu di tangyang muna. Molotuk spesongoni raja nami, sobbanyada, sobbanyuhum, nabuh pasatami raja nami. Matangyang mahamututuhan. Asa songon na nilok ina dua-dua. Asa bagot na marhalto, dolo na marubian. Oras mahamu na majalo, marlibakad na marihami, galemu na mangalian. Sidoko di mahami raja nami. Maulia de marihamu poron nami. Kuberik kami do kamang boru na boru haralamu na marbuto kami do muna tongon di pertik enon. Rodo hamu sana sa roha sana sa pikiran sana sa gugu muna. Dapat kami tongon di luar setikion. Dia beda bos yang kunito tua. Ni hutur daka-daka aku ebeng-ebeng. Roha mo dapat kami mardongan hebeng. Malihat ma upakke hame may mulatung mas na tonggi atong turma emesaba gabi mawarna gabi manang bulak-bulana jalan horok mamuse son hatan itu tua iya nako kamu tu dulu amang boru dotamu na boru dapat alas nyari mahamuna iya merdalak kamu tu teruan dapatan apa naro mahamuna iya uju marari amu dan honok dapatan aiki mahamuna atong sahak ma nepli saham dari gatuhamu di siatu hata botima dia muna permusik nami ana nang mau dia mahami las di somahami patuluhon parbuini holong nami mana meme nami tu anak dohot baru nami badamang ma kodang liat padomu ma tu kodang pramemi badamang ma
barisan di hula-hula muna. Tunglas maro muna. Olo raja nami. Songon hafta ni nama tuwa naman dok. Hawang at choy nimna songgok tu tada. Tuk songon ini pa di haror ni akatulang muna. Akatulang muna on si patupon na doon na suwada. Kalau mako ikut muna do. Ate pengguru. Tilas di rohanami. Mamereng bere nami di sonduk boru nami na manjalo pa mas macot di baca tikyon. Jadi goan nami masukon hata ni nama tua. Titin mana rito pa gulang-gulang mapakarahut na. Otik so sadia na ipasan niya kahula-hula muna. Sa tuhat tama manggoy pasok-pasok. Emma tutu raja nami. Boti ma amang guru. Amak pargol-pargosi. Kinawa namu ayat na tiyo binay tumanuatan. Baik damang magodak si tiyo-tiyo. Tas madugura mong matugod na kasahatan. Raja nababan nasian lupa tonga-tonga. Raja nami nungarari hami macalo haroromu. Las di somma to tato suaksongan nang dia kahula-hula nami saluna. Las mangiuma tato di som. Songon ima marhita di bangkoron nami akatulang. Alay perjolo mahula-hula nami raja nababan. Songon ima jolo baba nami marhita di ulatan iba kasatiko. Sila po tayo kami katulang na berjo.
ibaga sa pertigaan. Grabe Raja Nami. Terlumui maso na ito ang burungan ito ng burungan. Dinatakas na ito duhon ng anak kota. Ibaga soro nito ang ima ng mga pasok-pasok ng bugasan. Asimaruhan kuwata, kuwari naman ito. Sa ilang ito ba ang mga ipasok. Pilihon mo gogo, asa maggogo mo. Lau ba tura-ture, anak ko parubay mo ibaga sa iba. Diyan asimaruhan kuwata. Tibuma dito mo siya mo hagabiyo. Disitugon ni anak, disitugon ni guru. Tunga muna may katong sa atun na sa rumah. Hebat itu Raja Nami. Jadi langsung lima doon namin ito hela namin doon namin. Buto kami doon hela doon guru. Mga sama-sama manusia na berpendidikan. Lepas korohan namin, dinamagsakap kami. Ima dinalaw pa ng cokot sa rumah tangga. Tos rohan namin, na itutuloy kami marsya jual. Asa terjadi rumah tangga na bahagia. Rumah tangga na sejahtera. Di tengah-tengah di masyarakat. Terlumui mak dialogan itu hatta. Ala tidak pernah sakit cenderung itu. Tuhan muna itu doktor ya. Saya masih loh apa nak tas di bagasi itu. Hatta di mata na sinalo muna nak kanu. Sian bagas di orang itu Tuhan. Baik kamu mai gawi bohan di gulu. Tukok muna mai dinalati. Sulu muna dinahulu. Jada doktor dohon nami. Dinalaw mga dugaon, ari-ari ng ulong namin. Tuari na namin ko, tok-tok mahamu sada, saudurat tu dulu, saudurat tu dulu. Asa dapat song nandok ni hata di studio tua. Balitang nga pagabi, tumudan ang sitaluan. Ari muna no gabi, mau lo tok-tok hamu, marsi mau lo. Hebat tu. Dalam matutu asa birat tu husuk mga dito bilitabiyan. Tuktulia pe hela namin lo purnay ng alakta. Sa itu sih mana kota pasal hebat tu. Matutu asa solu masa tu dia. Saat mau lo dari bagasan senario, di bagasan kami, di bagasan Nasroha, saat mahamun sadurna, horas jalan hebat tu. Jadi nak pe jamu nak kamusinan. Grabe emang kami. Ilo hatan istutua asa syatur mula-mula syatur mula-mula. Baik damang kota mula-mula, baru beramak tu kota semua. Serta minggulang pak, aja belum. Ipartikian on, dilas irohata. Buberi kami do, iherorong muna, angkat tulang nalunju. Untuk kamu di bagasan kami pasong, dua mata potong kami, belajar di pemurung muna, si majutab na adong dihukas tahu tahu. Dilas anak mi, jadi di batuduh kamu nak paling di holong muna, ima di boras nabi napit, akmit, astirok na dua mah. Asal pirma koki bau-bau dapat kelongan. Pirma itu kami sa hasuludon. Kami nama doa tu kita bumi bola suhut dison. Saya luju-luju mah di kami. Jadi dia kabar camor. Pas ni sumutang yang dirajai. Postur hanami asal dia matutu. Ima dia nakon nami doh nami 7 bulan lalu. Asa keluarga nagabi berbahagia. Keluarga naulong ihu si hutonon titik inengrong jara naolo mengului dia ka kuda niya kanatoras somoni nak siyang horong hula-hula terlumuli ma siyang kabata asa somotan yang muli matutu titik inengrong asa sila tujulan erion asa agir nagabi naolo horas na sida situ buwan niya anak situ buwan ni guru titik inengrong alani raja nami perjulu kami Roma no parajai manang nasumut dia biar nong raja bolo di haroro nami ima di nasjero nami lao manopa noba rajai alo di dok luar nami kasubda 30 napeng susakot tali taksubda patukaw nami ima sokot arak uhum nami raja nami natapi sinahok nami nasusadia pos marona ni rajai Banema, roh ni raja yang mau mencari haroro nami. Grabe ang guru kami. Anani maamang namolo nami. Grabe emang. Asa korhat kami nilaw manopa hula-hula nami. Ala jadi doh kani raja today. Arang-arang dari bapak nama. Kami.
na anong next ko boto Naburu, ginaroan mo manok panubahan. Masaya las tutulo rohanan. Toktong marbunga-bunga tangan namin di kamu. Laos diliyong kamu akam nas bisang natong tuhula-hula mo. Alaniyak kamang muru, hami betong. Toktong lo matangiyang tua mata na mertua di mata. Asa tuari naman ito. Sa ilang ditagay madi amu paso-paso na gabi na niulang mo na sinur na pinahamo. matuto Jadi noat pa dihaw na parusin namin. Ana nang borat na hamin marmeme anak ko namin. Paida mong mga goda parmeme. Saya
Raja Nami. Ada rasa Ang guru namin. Dinaroha mi nakilaw marmeme. Yan ako namin marmeme ham. Manang nasong dia biyak ka ang guru. Dala ni tangyang namin ni. Las maroha nito di muna. Lahat pwede ako na permusin namin. Asa tinahawan mo tiyo. Pinay tu daw. Bakit damang ko taksiyo tiyo. Paano mo na magtuwasakan? Babe. Hola semua. Jadi sore mah dihamo. Raja ni hula-hula namay na babaan. Raja nami akan tulang. Rodo kami raja na mula si Banjutak. Ima diari nahuli di bulan Narigano di tahun 2000. Pasahat tong turu-turu si Panganong. Ima bagurong si Panganong raja nami. Magsikap dia nagtakas magkalo pasu-pasu padungas sa repeo nakin ima yanak nami nagabi helamu guru muna nagabi permain kami alani pos marohan nami raja nami tangyang masitanyang ang mahitang asal dia patutup keluarga na wagabi na walong oras na sila pinagyo lasungan ni raja nami di si Panganong dituru-turu ni si Panganong pasahat kami yung umadalan nami perjulo na pasangapong kamu raja nami parang nasungod tiap yun nabuo ko patupahami lasma rohani raja mulut tu kamar hulit pihami raja bulun saya tu ganda nama akan nani hulit tujulan narion alay tok kama raja nami ang gunang tuis asa na po pasok ni pinagdua-dua nama dok asa kiti matinoba kudong las rumah solo penang labuo ko patupahami ima turu-turu si Panganong na lapang muna raja nami saya Tuhan di batama na bangkuhi pasu-pasu na matutu. si gabi-gabi soras-soras ka Aku tu jolo ni hasuhuton. Para anak do perboru dangarong dobe. Dihita perkatring. Aku Tong na rodo hali hula-hula muna. Pasahat ko tekken amamo, tekken na formis. Dalam nami don, helado to. Bagilo tangyang ko amat tali ba. Asa to ari nang ito. Totong dileo di hamay paso. Dari tong dileo di ham kencang mum. Para na so tiyo pero wana ka kawang guru na guru tekken ang pasahat tayo. Las maron to binulawa to. Tekken ang pasahat tayo. Asa do kumasong ni na tayo studio. Asa ba ko mana mahanto, dolo to na mardoyan. Oras mahami hula-hula muna na pasahaton. Somoni manang hamuna puro namin na mga to. Sino po di hami ang kawang guru? matutu. Jalang mat lang, jalang. Lanjut mas. Lanjut matulang tu hula-hula. Bisol roro kami tulang muna makalasot ima na mamuka sa sarili kamu lak naman jalo pasu-pasu sekian balak jolo at tayo makintin ako doon sila ni sila siniruan namin iberek ulo iborungku ubo kami doon leke namok leke si mululul pinta-pinta namin o tuwa kata na bertua di bata ang giat na mamuka sa sarili tutuha mo marpangilok kami tuwa kata di bata ang giat manguluhan anak, manguluhan buru kami, diha muna sa rumah tua. Tusungan to pe, deke pasukan ni tulangmu, natulang mo. Buhay namin na alam na tua, titin man narito pa, ulang-ulang pangaraw na. O tikso sa dia na patukan ni tulangmu, saya tuhan kan mamang boy, pasu-pasu. Yun Matutu. Sulit perkatring asa sedia menyut jagat. Arong do jaman. Bapak deke. Atau patut juga
hadap juga. Langsung buka. Hadap pada. Hadap pada. Langsung buka. Sinurat. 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 Surat. Surat hula-hula namin si Tumian. Si Tumian. Hula-hula namin si Tumian. Si Tumian. Iya tuh hula-hula si Tumian. Seulang mau tu hula-hula namin silito nga patuan. Silito nga patuan. Oma bacoguran. Siahan lu bacoguran. Siahan lu bacoguran. Bajo na Marcota. Di na sa Marcota. Di na sa Marcota. Harap kay Sinopa. Kay Sinopa. Yo. Oh, yan. Bacoguran. Siahan lu bacoguran. Om masulak tu hula-hula nami pajaitan lagu dua. Pajaitan lagu dua. Om masulak tu hula-hula nami